Liburan bikin slime kit di rumah aja yuk. Dan ini juga harganya murah, cuma 30 ribuan udah dapetin satu paket komplit. Ini tuh komplit banget ya. Kamu udah dapetin aktivatornya, udah dapetin 3 clear glue dengan 3 warna yang berbeda juga, dan pastinya udah dapetin sama white glue. Komplit juga udah dapetin foam warna-warni, sendok takar, dan juga pengaduk, dan juga udah dapetin cupnya juga, dan udah dapetin sama tutorialnya. Ini tuh praktis banget, kamu tinggal ngikutin tutorialnya. Kamu tinggal campur aja nih sama aktivator dan juga white glue, lalu tinggal aduk nyampe jadi slime. Pokoknya ini tuh praktis banget, apalagi lagi liburan. Nah, bikin slime di rumah aja selagi harganya murah, cuma 30 ribuan udah dapetin satu set komplit.